Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailingad itinagan a Beka, Manipod, probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo tanamin dua alino kunak dagiti nakiayan ayatak. Naawanan ti ganas ko amakiayan ayat manen. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Beka. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Awanan ba'y na lalaki? Nagpusgal di rupa na. Kunamlano naggwapo. Naglaan tumutlaan. Agasam tatalo kami gaya makayan ayat na. Idin to ta nakalalaan mo ta tao. Mala, uston day ta pa nagsangsangit mo anak ko. Aguyaw ka pa yan. Amaya kasi dagiti lalaki nanang. Nalaan man wano po gwapo. Agpapada man luloko. Idi damo. Gwapo ti kayan ayat ko. Linoko nak. Sa ita. Saan mo tama ko na ang gwapo? Linoko naklatamat. Ay, nalabit asaan nga isuda ti kagasat mo anak ko. Di ko na yung kiti nanang. Agpapadami na lalaki. Saan damap no kiti may sa babae? Kasapulan dalata ti reserba. Ay, saan mo't ngamin nga amin a lalaki anak ko. Kita amday di tatang mo. Napudno kanyak. Ngam sayang lang, tanasapa mo't anatay. No asino pa'y dagiti nasingpot. Isuda pa'y tinasapa matay. Apay kumaasa na dagiti. Ay na, huston. Saan kan nga agilunod? Agbasol ka laang, iti dayta nga ibaga. Oh, kumusta gayam? Imbag man, ta nakasubli ka manan ang nagtrabaho. Nakamove on kan? Namiris ko sana rumbang nagpailuyo sa kitiriknak, Edna. Saan aday dya lalaki ti mang dadaol iti biyag ko? Agpay sugayam. Imbag ko nama, takabagyam ti akin ko iti pagtrabahuan ta. Iso ang makasubli ka latanya man nga oras akayat mo. Wan nga rod. Adamat lang panagbain ko idi nagpakadaak. Asa anak pa'y lang asumra. Nasingpet ni Antim. Gaputa maaw-awatan na ka. Sana bale. Tasaan to siguro na maulit da ito eh. Ha? Anya ti sana maulit? Ama sakitanak pa'y. Gapoy tinagan ni Ayat. Kasano ang masiguradom dayta? Gapo ta sa anak kun amaki ayan ayat. Anya? Anak, ada bisita Asino nanang? ni Edwin. Apay ka no? Adamat awit na nga isagot na ken ka. Ang mga noagaram Pagawidan yun nanang. Anya? Anak ko, talo abulan mo't tinapalabas, manipod na kibreak ka ni Paulo. Awan mo't siguro tidakas na, no, adaman umay mangaram ken ka. Diyak kayatan ti makiayan ayat nanang. Iso apapanawan yun ni Edwin. Ay, mabainak, anak ko. No kayat mo, sika ti mapanmakisauken kwa na. Kasaum iti nasayaat. Sige nanang. Siya, timapan makisaukan kwa na. Parakan ka, Beka. Saan ko nga awatan o nyaman day nga isagot mo, Edwin? Ha? Taapay, Mat. Agsipod, tadyak kayatan ti agpaaram. Iso apumanaw kan. Unay kamaten. Nalaadak ka dila unay, tabas dak adagos. Saan nga gibasbasari ti itsura, Edwin? Ngam talagang awan ganas kun amakiayan ayat pay. Gaputa agpapada kayo alalaki. Nalaad man, wano nagwapo, agpapada kayo aman luloko. Ne, saan ka kumamat amang iramraman, Beka? Sa anak akas ta klase ti lalaki. Saan kan to alukwan, nukas pagarigan, tasong batanak. Kastamat lang ti kung nadagiti doan nagbali na kaayan ayat ko. Ngam pasig nga inuulbod ti imbagbagada. Ha? Pangasim. Ikan na kumamat iti gundaway. Tapno maipanaknak ko, ti kinapudnukan ka. Pasensya kan, Edwin. Ngam daytan ti pangadeng ko. Kan maudi ko man daytoy, apanang sangok kan ka.
Unay kamutan anak ko. Binastad mo batan adagos ni Edwin? Kas nako nanang, saan kun akayat ti makiayan-ayat. Maasiak iti itsura ni Edwin na pimmanaw. Kasla makasangsangit. Kasan saan mo pa'y akayat nga awatan di sagot na? Awan mo ti makagapotap na awatag nanang. Nasaysaya atan ajak inawat, ngam timang namnama pa'y laang di tao. Ay, sapay la kumatadumteng ti panawen. Ama punas ti guram kadagiti lalaki anak ko. Nariga ti agbiag nga agmaymaysa. Agmaymaysa ka pa'y matngarod nga anak ko. Kasano nga'y numatayak, di awanton kad kadwam. Ay, anya kayo matan nanang. Nagubing kayo pa'y laang. 45 laang titawan nyo. Matayon ti bagbagayo. Kaya't kalaeng apalagipan anak ko. As inon to ti mga sikasukan ka, no saan mo akayat ti makiasawa? Ni Edwin mo tinasabat ko ang naggapo iti balayo, Becca. Wan nana. Anya nga iti inaramid na dita balayo. Ay, umay ka no agaram nana. Ngam binasted ko na dagos. Ha? No kasta. Agpaiso ti imbaga ti inam, asaan mon akayat ti makiayan-ayat. Ha? Nagistorya ni nanang kada kayo? Ay, madanagan laeng ni Saleng. Nga agbakit ka, abalasang. May mayatan nga agbakbaketak abalasang nana. Ngamjay agladingi taktumanen. Saan nga minakasta ti panunutang, balasang ko? Ay, basta nana. Daytan ti pangedeng ko. Saanen ang nagsubsubli ni Edwin? Kunak no agpursigi ang mga aramkan kang amsimmo kumatadagos. Nanang, imbagak ngamin ang maudin dayjay apanang sangok ken kuana. Iso asaanan ang nagsubsubli. Kano agsubli man, saan kumatlang asangwan? Gaputadyak nga rodon kayat, ti makiayan-ayat. Nay na anak ko, jak amon no niya ti ibagakan ka. Ang ambarin, no agbaliw tumutla ang dayta ka panunutam. Saanan nga agbaliw nanang? Iso asaan dakko man adagulitan. Adamanen baro nga umay agaram kan ka anak ko. Ni Shano, balik bayan. Addan edad na. Iso ang matured ti panunot na. Saan nakamot siguro alukwan dayjay. Ay, uray niya pa iti ibagbagayo nanang. Saan ako nga ag-entertain iti uray asino nga umay agaram kanyak. Pagustuam kumamot ni Shano, balasang ko. Nasingpet ni Shano. Isuti kayat ko aparakan ka. Ay, diyak kayat nanang. Da kayon ti makisango ken kuana no kayat yo. Uray apagbiit la ang anak ko, takababain mat. Kinunak lang arudon ajak kayat nanang. Alang arod, siya kung ti makaambo nga agpalawag kan ni Shano. Payasan pala ang apumano day taasyano. Mayat pala ang di pa nagsarsarita da kaninanang. Ay, agli nga daklaang dito eh. Amangan nung masiputan dak asirsiripak ida. Adamat itsura gayam day taasyano. Mayat di pa magina. Maskulado. Agjiji mga ta. Wano, talaga nagagatlaang. Anya nga tati pagsarsaritaan da kaninanang ko. Agar-aram kadikan ka ni Manong Shano abalik bayan? Plano na ti umay agaram. Gamsaan ko asinango. Apay nga rod akanayo ni Jabalayo. Tsaka mo, ano niya ti pagtultulagan da kaninanang. Kanayon mo't aninanang ti kasasauna. Amangan mo't no plano dati agsosyo iti negosyo. Amo pa yan. Sana ka interesadong agdamag kaninanang. Unay kamutan. Agdamag kalatamat tapno amum iti mapaspasama. Sige. Bayam ta damagag tuman nga agpaiso kaninanang. No apay akanayon ti panagpasyar da di asyano iji balaymi. Adda nagsardang alugan iti batog ti balaymi. Tanawak man iti tawa. Ninanang mo ti dimsaag. Kat si marunong mo't adimsaag ni Manong Shano. Oh, dayjay.
Inalan ni Manong Siano ti bitbit ni Nanang, kat umunagdan di ti balay. Ay, sabatot man ida di tayong tirwangan. Iyag mo day tabitbit mo Manong Siano. Saan kan asumrak di ti balay? Ha? Nalawag mo't siguro tinangag mo Manong Siano. Ala, pumanaw kan, takayat ko akasarita ni Nanang ko. Ne, apay ka di anak ko. Mabalindak mo't akasarita, asan ang masapul a papanawom ni Siano. Saan a welcome ni Manong Siano dito'y balay, Nanang? Gaputa saan tamot, akapamilya. Apay ka di an napudot ti ulom ka ni Siano, anak ko. Saan ka di akinunakon, asaan ko akayat ni Siano, Nanang? Saan ko ba't nga'y pilit kan kano saan mo akayat? Apay nga roda ka na yun nga umay dito'y balay. Eh, bayam ko malaang ni Siano, balasang ko. Awan mo't madingar aramiden na. Dakkel mo't ti may tultulong na kadata. Kat anya ti katukadag iti itultulong na kada kayo. Ang mga numang namnama asyak ti kasukat tagiti aramiden na kada kayo, Nanang. Ay, saan ka madanagan, anak ko? Saan akasta ti panunot ni Siano? Nasingpet a tao ni Siano. Siguraduin nyo laang, Nanang. Adama na ni Manong Siano. Isumutyak balbal sigiti kayo iti paraangan mi. Anya nga tanga oras ngayon may ditoy. Kaririing ko laang addan nga agbalbalsig. Oh, nagjemot ni Nanang. Imasidag ka ni Mang Siano kat ay ayaban nang agkapi. Apay nga ta. Akas lamang rugi mo tan amakurso na daak ni Manong Siano. Adapay nga ta plano na amangaram kanyak. Itikas na nga'y pakpakita na. Asino mo't nga'y ti babae, asaan amangayat kan kwa na. Nay, si kamot gayam ti masabat kaw balasang kaw. Papanan nyo, Nana. Mapanak ko madita balayaw. Ada ni Nanang maaw. Adda, Nana. Anya ti araramiden na. Amangan mo't no makadisturbo ak. Awan mo't aramiden na, Nana. Ada dita balayaw ti sutor na. Sutor? Sino, Nana? Saan mo nga amo sutor na ni Siano? Anya? Agayat una ni Siano kaninanang mo. Ha? Apay nga saan nga imbagpagan ni Nanang kanyak? Saan ka siguro ang nagdamdamag Ay, di mo lamadlawan, akanayon nga da ni Siano iti balayaw. Ha? Ay, sige balasan kaw. Tama pan kuman kasarsarita ni Nanang Mau. Imbagpay ka ni Nanang. Takas la seryoso kan kuana ni Manong Siano. Ha? Saan ka di asik at ikursonada ni Manong Siano? Idi damo. Ngamjak nga rod kayat asangwan. Ita, ninanangan ti kursonada na. Apay ngamin, asaan mo nga inikkan iti gundaway nga agaram ken ka? Gaputa pa nagkunak kat agpapada da amin. Sa baligayam ni Manong Siano. No kasta, magusto am itan ni Manong Siano? Ninanang mo't itan ti ar-armon ni Manong Siano. Ay, nasaya at matasimbang patkan, Beka. Kaya't da ka ang makasarita ka ni Siano. Ha? Anya ti bagayo, Nanang? Manong Siano? Kaya't mga ibagakan ka, ngagkalay sa kamin kininanang mo. Anya? Kasta nga agpaiso anak ko. Agin inayat kami ka ni Siano. Napanagnagak mati kinapudno na kanyak. Iso sapay la kumata maawatan na kami. Napudnuak iti inambe ka. Iso apang nga asim, tauman nugot kang agkalay sa kami. No lakit di ay ayatom ni Nanang. Apay ket di nasanak nga umanugot. Ngam ikarim ko ma, asaan mo aluklukwan ti inak. Ita, naragsak ti panagdan na Manong Siano kan Nanang, Mr. Lonely. Ket naikadeng ko nga agawat manen kadagiti agaram kanyak.
tabarang masarakak tumet tikas kinimanong siyano. Tuy pagayam mo, Becca. Agyaman nakpagayam Becca, iti dito pakasaritaam. Timakonak, rumbeng laeng, nga ikam iti gundaway dagiti agaram ken ka. Ket saya atem ti agpili. Iti kasta, saan ka manen amasaktan iti udina. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Becca. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.